Yeah, shout out to the Uso 7. This is the 10-4 God Club Anthem. Haha, you know what it is. It's your boy Jew. You heard? Let's go. 10-4 sulilike kengaila. 10-4 sulifai sisuinga. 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 Alo 7 low finga fingau. Mangayo usole loko ngau ngau. Awa ke popole kau base mai. Ua faisinga vevela mai foi ole kau. Lewa a maka fika laku akama leangi mea pesto nga o mea kau. Lea wa makala mai pomu wa mamafa. Ea esawa sawa ese a masau. Failo aku ya cherry mabai. Failo ikama e nga solo mai. Awa nge i down pe faa vai. Sale oso vale sa foi le pala ai. Luelo ilunga, luelo ilalo. Malo, teves male uso ya ace. E ali, teve awa ke masalo salo. Kuulo le pisa sole le se mika alo. 10-4 sole leke kengaila. 10-4 sole fai sisuinga. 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 Kaya lo faanga if you mamoli aku le susunga ya tui fa abea for Iran. Peter, Shine, Sean Mozzarella, Maleuso ya Aaron, Newa Vau, Mangaya Usista, Ashley, Agnes, Gappy, Joyce, Mamoli, Ma Alex, Failo aku ya Moliba, akakala masafang wanging ifo imaka fa abea le makaile uso ya sa puku, fa abea fo ya chips mafiku, Failo mai pa efia la wiloa, le mauka vale ngawa e loa, seiku la imai loa osikoa, ka umai po o ai lo wingoa, 684 ma ko Samoa. Eva ya mama le uso ya lapi. E fa mua le kama o le langi. Mai kau mai la upese aku. Ke iwe se aku wai lo waki. O mai loa kako fa akasi. Pulu lima ma fa masangi. Ile kau sanga lua o lua kasi. Makalia inga fa ali ma fa inga emeli mai uso se kami pa e fa inwa enin man lo fese soangi. Ma ya mai le pa o le base wa malu e feku o le langi. Wale ko e maua mai fo ia sola. Mo ia e sala le kukusa fo i kaimi. Ai avea la ungeka ngaka fa AUVA'A. E fai mako usui i mea umalava. 10-4 club le wa fa apa mafa.